Министрсен Кабинечӗ паян 2016-мӗш ҫул валли пенсионерсен пурӑнмалли укҫин чи пӗчӗк виҫине палӑртрӗ. Вӑл 28% ӳссе 7391 тенкӗпе танлашӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ларура ҫавӑн пекех кӑҫалхи иккӗмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртрӗҫ. Ӗҫлекенсен вӑл 9120 тенкӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 7000 яхӑн, ачасен 8000 ытла. Вӑтамран 3% яхӑн ӳснӗ. Ытларах йӑла пулӑшӑвӗсем хакланнӑ, апат-ҫимӗҫ йӳнелнӗ. Ларура ҫавӑн пекех ял чиккисене кӗрекен ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутассине пӑхса тухрӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн фермерсемпе предприятисем вӑхӑтсӑр арендӑна илнӗ лаптӑксене кадастр хакӗн 15 проценчӗпе туянма пултараҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ҫурт-йӗр лартман лаптӑксене ҫеҫ пырса тивет. Саккун 5000 гектар ҫӗре сутма май парӗ. Муниципалитет тата патшалӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерес тӗллевпе аукцион ирттернӗ чухне малашне контрактсене укҫа-тенкӗпе ҫирӗплетме ыйтмӗҫ. Ку саккун проекчӗ ача сачӗсемпе шкулсем тата больницӑсем валли апат-ҫимӗҫ е ытти хатӗр туяннӑ, строительство ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ чухне ӗҫлет. Унччен организацисен аукциона хутшӑниччен укҫана куҫарса ӗҫсене пурнӑҫлама пултарнине ҫирӗплетмелле пулнӑ. Кризис вӑхӑтӗнче вара ҫак йӗркене пӑрахӑҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчик.